Setelah vakum dari segala aktivitasnya di dunia hiburan, pada 23 Oktober 2019 lalu, akhirnya Selena merilis single terbarunya yang berjudul Lose You to Love Me melalui channel YouTube-nya. Tidak lama setelah lagu tersebut rilis, banyak pendengar yang berspekulasi bahwa lagu tersebut menceritakan tentang hubungan Selena Gomez dan Justin Bieber. Hal tersebut dikaitkan dengan memahami lirik dari lagu tersebut. Menanggapi dugaan yang muncul, Selena akhirnya menceritakan inspirasi dari pembuatan lagu tersebut. Selena mengungkapkan bahwa lagu Lose You to Love Me benar-benar dibuat berdasarkan pengalamannya sendiri. Ia juga menyampaikan bahwa ia tidak pernah bisa berpura-pura dalam menciptakan lagu, di mana secara tersirat ia memang menceritakan tentang hubungannya dengan Justin Bieber yang sempat putus nyambung sebelum akhirnya memilih berpisah. Hal tersebut juga diungkapkan oleh salah satu sumber terdekat Selena. Ia menyatakan bahwa Selena sangat terlibat dalam penulisan lagu Lose You to Love Me, dan meski Selena tidak menyebut Justin dalam lagunya tersebut, namun lagu tersebut memang berkaitan dengan Justin Bieber.